As Nuer News. Abi, la yɛr kun a cɔl man of God. Man of God. Ci Brown Ogular baŋ man of God. 'Cause ci yɛn nɛy ti la kɔk kɛ rem ni kä ji̱ mi yalɛ, la yɛn dɔ̱ŋ nɔ ci ji̱ mi yalɛ ben bia pieny ni yio̱o̱kiɛn zatu. Kɔk yɛn kɛ yɔt yɛr kun kä kuoth yɛn nɛy te yɔt rɔ̱kiɛn. I mean, ŋu kulɛ la dee dun style up, please. Mi bi mɛ ji̱n bi bä kueth kɛ bi bä ruac dɔ̱ŋ ciötdu rialikä. Ciöt bath ti kɔn ŋun ciöt lɛp ti kɔn. Cikɛ gɔw lat kä tari̱k du kɛn ni lɔɔrä wä ji̱n ŋa. Ciöt luɔm ŋun ciöt bath ti kɔn cikɛ lät. Cɛth jiön ni thi ciöt. Ruaar jɔl i̱ ji̱ Brown ɛ thaa ji̱n wä jal a no̱o̱ŋ na nyin ja̱a̱n ji̱n. Ɛnɛ wä ruac ni kɛ thok ja̱a̱n wä läni ɛ ja̱a̱ŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri wä culture dun kɛl. Walai ji̱n nyin ku yini kɛ go̱r a wä sum a wä dhil käp walai nik di̱i̱n kɛ nik di̱i̱n umuk ɛ ray. Ni dhil. Gar ciɛ mar ni ji̱ ben tiɛw sometime na ɣän a gua̱c kɛ riet lɛ kɛn a laari. I̱ ŋueth i̱ yɛ lum liɛl ɣöö ŋi ciɛ nhök. Gar ŋueth derɛ kulɛ pa̱k ciɛ nhök di gar. Kɛ ɣöö ŋueth duŋ ciɛ nhök ci wut diaal ta̱a̱t kɛn ciek ɛ bi thokdiɛn tekɛ gua̱m mi luɔm kɛ rɔ. Belgium ŋa ŋän ŋa gan mari ŋa thiäm mi lo̱o̱k yɛ but waŋ ta̱a̱r ɛmɛn a lɛ rɔɔdɛ la thiath mɛ. Buuth yɛ. A jɛn ruac ɛ ruaacni te jɛn yɛn a liŋ thil mi yɛ liŋ ji̱n derɛ ŋun mi der liŋ. Kä ji̱ waŋ ta̱a̱r te waŋ ta̱a̱r mi nyieth liɛl ɛ ka ya kɔn liŋ. Waŋ ta̱a̱r diaal thilɛ waŋ ta̱a̱r mi nyieth. Waŋ ta̱a̱r ɛ kɛl ɛmɛ nyieth ɛ bä liɛl ɛ ka̱m ni raan. Mi liɛl lu mi ci yil ɛ lɔ ɣöö ci ben ɛ wä gurup mi ta̱a̱ thi̱n ɛ bä liɛl lu ŋɔth dhac. Kuël pɛth ɛ la ɣöö nɛnɛ ca wä mi kuthi nak kɛ pɛl. Ca wä la liɛl lu la kam kɛ yɛ raan. Din na cit kɛ pɛl ji̱n ji̱n pɛl. Nyin dɔɔrɔ du cä mäth du liɛl ɛ ka̱p raar bä liɛl lu nyɔn ɛ ka̱p raar. Cam jɛ ya dhil puɔc. Jiɔ mi yi pay tuɔɔk tɔn ruac kuɔth kɛ TikTok kɛ balaŋ. Kɛ luɔm nyiet kɛ ko̱r yan kɛ mat kɛl ɛnɛ. Ruac kuɔth ɛ göl, luɔm nyiet ɛ göl, balaŋ ɛ göl, luɔm män ɛ göl. Mi luɔm män bi wä gua̱a̱ luɔm män thi̱n. Mi nhɔk in ɣöö ɣɛy bi la ram ta̱a̱li bi wä gua̱a̱ te ram ta̱a̱li. Mi nhɔk ɣöö ji̱ ram luaak kuɔth bi wä gua̱a̱ ki̱t nath diaal thi̱n ji̱ luaak kuɔth. Kɛ te ni ti ŋuan ila kap di luaak kuɔth nhial kä la̱r kɛ te ti jiac jia̱a̱p. Damn, bitch. Ɛn mac i̱ dan ila mac kɛ ciek ji̱ ku cieŋ i̱ jɛn ila ja ba̱ny kɛ cuŋ i̱ ciek kɛ tiɛɛr ciek mi ci nuɛn. Guila thuɔk ɛ puc. Gar ɛ wä lom i̱ ciek mi ci nuɛn ŋäc yɛn yiëëdɛ. Ci ja ŋäc ji̱ lom ni ma tɛpɛ kiɛ lom ni puɔ̱nydɛ. Gar nyit gar mɔc a thär kun kɛ ri̱ŋ kiɛ maar. Wän cieŋ i̱ ben thia̱a̱ŋ kɔth ɛ thut. Ma kɔth ɛ thut ɛ mëë duec na kɛ wara. Mi ci la la yɛ dep dɛlɛ. Yɛrɛ la mi ci dhɛ bot tak tak. Ŋäni kulɛ wä di la la dɔr ya päl. Te a mam ni te tɛt. Jɛn a ŋuaar mi wi̱i̱ wä thuɔ̱ɔ̱c nyueecdiɛn kä guiy yɛ buɔ̱r kɛ ji̱ kɛn. Kiɛr kɛ ji̱. Kɔn ya ci wi̱i̱ go̱o̱r ɔ bɛ kɔ dɔlu. Ci nɛ go̱o̱r. Jɛn bi ku bi wä a mam ni ti bi wä lac thi̱n. Kɛ ɣöö ŋän lo̱o̱ liɛl mi cam kɛ ŋuaar gua̱ndɛ. Kä yɛ ba̱ny ɣööŋ. Mi jäl ciɛth ku ka yɛ ciɛth wäth jɔp. Lät jiäknikun yɛn mɛn nɔm ŋööth kä East Africa kiɛ kä Ethiopia ti kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱r yɛn män ti innocent ŋa̱r yɛn kɛ ŋa̱r. Ciɛ jɛn kulɛ wä kɔɔth kɛ ram kɛl ɔ gua̱a̱r dol ɛ pathɔr mi duɔl kɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ bi nɛy diaal ga̱a̱c ɛ bakä pa̱r wec mɛn ya agenda. Nyɛ dämaar cu nyɔk ɔ duŋ wurä sur nam bumɛ bumɛ kä bɛcɛ ɔ duŋ wurä ba puɔr suɔr ŋi̱i̱. Ala bar kɛ ŋi̱i̱ ram ŋi̱i̱ jɛn kɛ raar kɛ jɛn ma go̱o̱ri ma kerɛ jɔ. Nɔ nɛnɛ kerɛ jɔn kɛ rɛn kɛ rɛ ma lɛn nɛ. Kuc lɛ thur ŋi̱i̱ ma bi ri nɛn ma nyaŋ ka jɛn ka. Jɛr rɔ jɔk kɛ pa pa. Ti nɛmɛ nɛmɛ yi kul jɛ kun dhɔŋ a dun nɛmɛ yi kul jɛ ma di jɛn a luny. Thak mi car mi yɛ di jɛn ni China. Bi nyɔnɛ. Nya mar luey ni jɛ bi nyɔnɛ. Kɛ yɛn nyin nuɔr ti kɔn kɛ nyin South Sudan ti kɔn tɛ wal. Wal duŋ cɔw kun bia fɔr thɔr lɔr. Ram mi di zur bi di jɛ mi nyaŋ mi jɛk mi ŋini. Täämɛ yɛn ciɛ maari kä Gambɛlɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn mi cia wä kä doctor. Raan ala wi̱i̱ a laar ɣöö tëëkɛ diarrhea kɛ lac mi thil kam. Culɛ cɛ yɔny, culɛ cɛ yɔny kɛ GC. Mi luni wä ciɛth dee bumɛ yɛ rikɛ dee ta̱a̱ kɛ kuliɛl. Täämɛ young women kä Western world cikɛ silent yɛn break ci gɛn a lar wä nɛnɛ. Tekɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ri ruut kɛn kɛ kä wuni. A wä wut ti gul a kɔth ce̱tkɛ guɔ̱r kɛ kɛn ilɛ nɛy ka ruut ci nɛy kɛ la̱t ɛn täämɛ ba liɛl yɛn la̱t. Jal Fatma Kuɛ. Lac jɛ ŋot ji̱ kɛ lac ɛmɛn ɛmɛ tämɛ wuɔ̱ɔ̱rä mac ɛn cä liɛl pɛny te ni jɛn ɛnɛ. Ala liɛŋ ɛmɛ lan ɛ tɛm tɔt ɛ kuɛ lem ni rɔ kuɛ lem ni rɔ. Baibol ɛ dhɔt ca kulɛ wee kä tɛm tɔt ɛŋu lot tɛm tɔt ɔ. Tɛm tɔt mɛ ca wee delɛ jɛ guɛc ɔ ɛn ci bi rɔn bol mi ci kuɛn more than 20 years ago kiɛ 30 years ago mi ca wee delɛ jɛ guɛc. What did the tɛm tɔt? Lɛ ɣän a päl kɛ jiɛɛt ɛ köök kuäcä tɛm tɔt. Mi ja puɔ̱ny ciök ɛ la mi la mi te thi̱n ɛ thɔŋ ɛ bä kiɛ ja puɔ̱ny dee ɣän ci bi rɔn bol. I have no idea. But dit ɛmɔ lɛ ciɛ ma̱a̱ri ja kɛn ɛ Gaa-jaak mɛ dat cieŋ gua̱r. Mi te kur ɛmɔ dɔp piny ɛ mac ɛ pɛn ɛ ral ci ri kɛ nyal pua̱t ma kuɛ dhɔr mi la cual kɛ giɛɛr ciɛ bol. Ɛ tɛm tɔt ɛ kuëë lem ni rɔ kuëë lem ni rɔ. Baibol ɛ dhɔt lɛ ciök a lut ɛ bi dhɔt. Ya ciök Kritho ya ben ya ciök lɛ nyanyɛ la lut ɛ bi dhɔt. Ciök ɛ naan ɛn ci ŋuɔɔt kɛ ɣöö mi ci wä ku jiäk kä tin ci ŋuɔɔt. La raan diaal jälɛ kɛ lɛw mi cɛ dɔ̱ŋ piny jiäk kɛnɛ mi la cual la raan diaal jälɛ kɛ lɛw. Ee, lac kɛ nyadik. Ɛ tɛm tɔt ɛ kuëë lem ni rɔ kuëë lem ni rɔ. Baibol ɛ dhɔt i̱ wa i̱ tɛm tɔt ɛ kuëë lem ni rɔ i̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ Baibol. Ɛ jɛn ca kulɛ wä naŋ kɛ very complicated message that ɛ wä nɛnɛ i̱ tɛm tɔt ɛ kuëë lem ni rɔ i̱ Baibol ɛ dhɔt. Thäk Macar mi yiëëdɛ jɛ nɔŋ kɔŋ. Kɛ dämaar bi rut ni. Gua. Ciana ŋɔw nyam thil nya ci gar go. Te muɔr kɛ nya ji̱n muɔr tëë kɛ. Nyam tɔt. Rɔ nak go̱o̱r wur nyam ji̱n South Sudan nan dee nɛy te wuɔth kä nɛy te ci wuɔth ci ka. Te thaŋ na mani kɛn te kɛ wuɔth thaŋ na mani kɛn te kɛ wuɔth ci ŋa̱c. Nak go̱o̱r nyam ji̱ wur na baaw kɛn diaal. Abiat. South Sudan nan ŋäni ŋi̱i̱ mɛn ji̱n. Kɛn ni mɛn ji̱n mɛ ti rol jalaw ni kui̱ ŋäc. Tɛ thaŋ nuɔr tɛ tɔ wuɔth kɛ tɛ thaŋ nuɔr si wuɔth. Cu na mɛr ji̱n. Amul ti ba kɛ dɛ a kɔmɛrɛt. Amul ti ba. Ka ji̱n ka. A wur ma la nhɔ nyal la nhɔ ciek kɛ wuɔth. Ni cuk ran nyi South Sudan sek mɔ sek wuɔth. Ŋa mi dee kuɛn nyi South Sudan ni. Ka ji̱n ka. Ŋi̱i̱ wi̱i̱ yak a pat lɔŋ nɛ. Oi. Dhal te ni ɛ.